Manera nha people, tudo cool ok? Suavidade total! Ali txatxis li más um vez ma bzot pa más um vídeo e antes no kumsal bzot da kel dedada la primer inscreve, inscreve nes canal porra! Asta? No bai enton? Bora! Bora pro vídeo! Oh. Ó beat envolvente, ó. Vai! Ó, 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 vai! Ok guys e o seguinte um gajo tem bocó de madas perdi bocó de dom quando quando que esta casa se pensa ma sa casa ma um fema kel fema tem que fazer tudo enquanto fema tem que arruma casa fema tem que limpa mo sinti mo se om quer dizer mo sa pa um trabalho es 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 que ta banca casa então ta das autonomia de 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 pensa ki kel part di kaza, kel part di limpa tudu enkuandu ken ten ki fazer é so amdjer. Ma é mintira guys, ok? Bo bzot kaza ma un fema, bo kaza ma un ma un fema, bo ka kaza ma nen un empregada, ok? Nton kuandu bo xega na kaza fema ka tiver, porra, kama ta tudu pa la, tudu dizormod, panhal bo rumal. Casa de Paraxus, limpal pa kond kel xga ten ku brother, pensa na kel ku man. É mentira! Pó, ta fla bzot ka ta kredita Quando fera ta jga prim bo yo bo ta arrumot casa Kel é truque moço Tem que pensa brother Fera ta kaba jga na casa tu txap casa tudo arrumot brother Oh oh Celebração Cu na área. É mentira! Tudo enquanto brother Agora antes no bai um kuzinha mais longe Corta pra 6 Só pa da um txikin la. Abo tava ta brinka né? Abo tava já ku mô na kalsa ou não? Hã? Abo tava ta brinka na kes bola ou não? T'es en train de filmer quand Alors j'explique, il n'a pas passé le balai. Il a déjà fait le lit, c'est très bien. Mais bon, il faut pas faire beaucoup. Il a même laissé le chat dehors, mourir de faim. Un gajo ta arruma cama ku mural da merda ta esperal bem porra man quer dizer na para man un gajo ta arruma cama tudo pensando ma un gajo ta bem ta bem fica sabe ke ke bom. Oui Momo, oui. Oui, regarde, regarde, regarde. Moi, je nettoie la chambre. Qu'est-ce que ça fait, ça Partout. Agora, pa nu finaliza es video em grande, em grande postura como sempre, corta pra 6. Eu tô com 90 anos. E se parecer ainda um rapaz, eu tenho vontade de dar uma trepada. I'll have to ask my accountant about that.